Nyob zoo ib tsoom tub tsa, tsoom tshua. Hnub no yog hnub tim 6 lub 10 hli xyoo 2019, kuv yuav los nthuav txais ib qho xov xwm rau peb kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tau paub hais tias hnub tim 5 lub 10 hli xyoo 2019, cov npaum li xav los yog lub npaum li xav uas Laus, npaum li xav xi mas Laus Cim nyob rau lub zos Phoo Mab Nis, khev Nab Thuab, moos Nab Npaj, khuem Loos Phab Npaas, lawv nyob rau Nplog teb los yog pab thej Laus. Lub hoo nkas xi mas Laus Cim zaum no nws tau tua nplaum lossis yam, nws tau tua nplaum yam ntau kawg, ua rau niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Phoo Mab Nis puas ntsoog yam ntau tshaj plaws. Xws li lawv tua nplaum zaum no ua rau niam txiv pej xeem raug mob yog 10 tawm leej mus txog rau 20 tawm leej, tuag yog ib leeg. Vaj tse, ntoo yas, qaib npua tsiaj txhu puas ntsoog yam ntau kawg, thiab cov vaj tsev thiab npaum li xav cov vaj tsev uas lawv ua nyob rau ntawm lub hoo nkas xi mas uas ze ze rau ntawm qhov lawv tua pob zeb ntawd kuj puas ntsoog yam ntau kawg. Npas nras cov phab naj ngas uas thiaj li lawv caij tej tsheb tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv kuj puas ntsoog tag, tej tsheb loj tsheb cav kuj piam tag yam tsis zoo yuav kuj muaj. Tsis paub hais tias ua li cas lawv ho tua ntau ua luaj, tshaj lawv puas ntsoog tas. Txhua txhua saum yav tag los lawv twb tua tsis muaj teeb meem npaum li no, thiab ua rau niam txiv pej xeem twb tsis puas ntsoog li no. Tab sis ua li cas zaum no lawv ho tua ua rau niam txiv pej xeem puas ntsoog tas. Qhov no teeb meem peb kuj paub tsis tau tseeb hais tias yog vim li cas lawv thiaj li tua ntau dua qhov qub thiab thiaj ua rau niam txiv pej xeem puas ntsoog ntau dua qhov qub. Qhov no peb tsis tau paub, yog li ntawd peb mam li tos saib mus rau hnub tom ntej seb nom tswv txheej siab lawv ho tuaj mus tham li cas los peb kuj ho mam li tso rau nej mloog rau yav tom ntej, mus rau hnub tom ntej. Yog li ntawd qhov xov xwm hnub no kuv los tham tso tseg li no xwb, muaj dab tsi peb mam li mus sib coj mloog mus rau hnub tom ntej.